17 хыркәшоуп, ус анакәха, аспорттә хҭысқәа шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, ҳателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи», сара уи иамҩаԥгаҩ Асида Сагариаԥҳа. Уажәы иааркьаҿны иахьатәи ҳапрограмма злашьақәгыло. Очамчыратәи «Ерцахә» акоманда ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа иаиааиуеит. Апрофессионалтә боксиор Харитон Агрба иҿцәажәара, абарҭ егьырҭ атемақәеи шәыдаагалоит. Ишәашәмыжьын. Очамчыратәи «Ерцахә» ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа хада иаиааиуеит. Афиналтә еиԥылараҟны дара Аҟәатәи «Динамо» акоманда иацыхәмарит. Зегь зыӡбо аиԥылара еснагь агәыхыҭхыҭра ацуп. Убри аҟынтә акомандақәа ирыдгыларц иааит ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа. Ҳкорреспондентцәа астадион аҿы лабҿаба ирбаз ҳанҵамҭаҿы ишәзеиҭарҳәоит. Ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа агаразы еиԥылаз Аҟәатәи «Динамо»-и Очамчыратәи «Ерцахәи» реицыхәмарра даҽа еиԥыларак еиԥшымызт. Аибарххара зцыз ахәмарра хыркәшахеит пенальти ампыл асрала. Астадион атрибунақәа зырҭәыз ашьапылампыл азгәыбылҩцәа акыр шықәса ргәалашәараҿы инхоит афиналтә еиԥылара. Ахәмарра актәи азыбжазы алҵшәа аадыртуеит аԥшәмацәа. Урҭ ирзаԥҵаз пенальти ампыл асра қәҿиарала ихиркәшеит Гари Лагәлаа. Тащит! И! Ахәмарра актәи атаим аҟны аԥшәмацәа ишәарҭаз ажәыларақәа аԥырҵон «Ерцахәаа» рымбахь, аха асасцәа уи хылаԥшра арҭон. Аиԥылара нҵәаанӡа акомандақәа акырынтә рҽазыршәон ампылқәа рҭаршәраз, аха ласшәа аҽамԥсахит аҵыхәтәанынӡа. Актәи атаим 1:0 ҳәа «Динамо» аԥыжәара рыманы акомандақәа ԥсшьара ицеит. Аҩбатәи атаим аҟны «Ерцахәаа» ласшәа аиҟаратәразы аҭагылазаашьақәа маҷымкәан иаԥырҵон аԥшәмацәа рымбахь. Аха уи анрылдырша, ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа анхыркәшаха ашьҭахь ирзаԥҵаз аамҭаҿы акәхеит, аласшәа еиҟарартәоит 1:1. Ашьапылампыл ахәаԥшыҩцәеи азгәыбылҩцәеи ракәзар, рыбжьы астадион иқәыҩуан, адоулқәа ирысуан, ркомандақәа ргәы дырӷәӷәон. Ахәмарра иазыԥҵәази уи иацырҵази аамҭа нҵәеит, аха аиааира згаз акоманда еилкаамхеит. Аӡбаҩ ҩ-таимк 15 минуҭ рзациҵеит акомандақәа. Араҟагьы ашьапылампыл асҩцәа рласшәа ԥсахрада иаанхеит. Аҵыхәтәаны акомандақәа рлахьынҵа зыӡбоз акы акәхеит пенальти ампыл асра. Иагьрықәҿиеит Очамчыратәи «Ерцахә» ахәмарыҩцәа, аҟазара бзиа аадырԥшуеит, ԥшьымпылк «Динамоаа» рымба иҭадыршәит. Абри алагьы «Ерцахә» акоманда ахынтәраан Аԥсны ахраҿа иаиааиуеит. Ишәгәалаҳаршәоит, Очамчыратәи «Ерцахә» 1994-и 1997 шықәсқәа рзы Аԥсны ахраҿа ишаиааихьаз. Уажәы иреиӷьу ахәмарыҩ ҳәа далыркаауеит «Ерцахәаа» рымбахьчаҩ Леон Кәтелиа. Хочу поздравить очамчирский «Ерцаху» с такой победой, долгожданной победой. Хочу всем болельщикам, очамчирской команде «Динамо Сухуми» сказать огромное спасибо, нашему фан-клубу, потому что без вас не было бы такой замечательной игры. «Динамо Сухуми», Аса Мураденко, мой брат, вы наши друзья. От всей души вам хочу сказать спасибо за такую классную, хорошую игру. В целом матч для нас был очень тяжёлым, потому что было высокое давление, большая ответственность, потому что мы впервые за очень долгое время вышли в финал. Мы вышли в финал не просто так, нам это досталось очень большим и тяжёлым трудом. Из-за предыдущих игр некоторые игроки у нас были травмированы, это осложняло ситуацию, но всё равно мы вышли, сделали своё дело, выстояли, атаковали, не получалось, оборонялись, пропустили, да, Есть вопросы к судьям, но это всё футбольное. Каждый хочет, чтобы судья был за него. Самое главное, то, что мы объединились, то, что вместе с нами были наши болельщики. Я думаю, такой поддержки, которая есть у нас, мало у кого есть, а по Абхазии не думаю, что есть такая поддержка. Огромное спасибо в первую очередь нашим болельщикам. Трофея не было, честно скажу, я в этом году заступил на должность главного тренера «Ерцахәа». Трофея не было очень давно, это уже практически 24 года. Я заступил на должность, в принципе, понимая того, что у меня есть там небольшой багаж игроков, в принципе, тех игроков, которых я хотел. Но исходя из того, что было, пацаны, в принципе, поняли то, что я хотел, и мы смогли сплотить тот коллектив, который добился этого успеха. Очамчыра ақалақь ауааԥсыра ргәырӷьара ҳәаак амамызт, акыр шықәса ҵуан ас еиԥш аспорт хҭыс иазыԥшижьҭеи. Ерцахәаа иргаз аиааира рзыркит ҷыдала акоманда адгылаҩцәа. Я вообще большой любитель футбола, я смотрел много игр, но это была, наверное, самая интересная, самая увлекающая игра. Был такой момент, что мы уже даже перестали верить в то, что мы можем выиграть, но мы выиграли. И эту победу мы хотим посвятить нашим болельщикам, которые от начала до конца стояли с нами, поддерживали, сделали всё для того, чтобы мы стали за 30 лет впервые чемпионами Абхазии. Всем огромное спасибо. Я болел за «Ерцахә». Я верил, что «Ерцахә» победит, и она победила. Я прям чувствовал, что она выиграет этот матч. А кто твой любимый футболист в «Ерцахә»? В «Ерцахә»? Ну, седьмой номер. Матч прошёл отлично, море эмоций, море впечатлений. Мы за очамчирский «Ерцаху», болельщиков в первую очередь поздравляю. Весь город поздравляю с этой победой. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны даҭаан дыҟан Жәларбжьаратәи абокс афедерациа версиала Европа ачемпион Харитон Агрба. Арҭ амшқәа рзы Харитон Агрба дрыдыркылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Уаҟа астудентцәеи иареи реиԥылара мҩаԥысит. Ахәылԥазы астудентцәа Агрба ипрофессионалтә мҩа иазку еиуеиԥшым азҵаарақәа ирҭон, иҿцәажәон. Анаҩс абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол аҟны Харитон Агрба аспортсменцәа рзы аҟазаратә классқәа мҩаԥигеит. Ашьҭахь Аԥсны аспорт еилазаара ахьӡала аҳамҭақәа еимырдеит. Агрба иганахьала иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵаз адгыларазы. Ишәгәалаҳаршәоит, ҳазҭоу амзазы Харитон Агрба IBA аверсиала адунеи ачемпион имаҟа дшаиааиз, аиԥылара шымҩаԥысызи анаҩстәи игәҭакқәеи ҳзеиҭеиҳәеит ҳкорреспондентцәеи иареи реиҿцәажәараҿы. Шәахәаԥш, даҽаџьара ииашәымган. За титул чемпиона мира среди профессионалов по версии IBM ты вышел на ринг с аргентинцем Габриэлем Росса, за спиной которого 27 боёв. Вот как проходила и где проходила твоя подготовка к предстоящему столь важному бою? И, конечно же, хотелось бы узнать о мелких деталях. Всю подготовку я проходил в городе Санкт-Петербурге со своей командой под руководством Дадаева Руслана Хазыровича, Томилова Никиты Сергеевича, Левизова Дениса Викторовича. Работа, которую мы хотели сделать, мы её выполнили, стали чемпионом мира. И, конечно же, за всем этим была проделана большая работа на протяжении 19 лет. Вот, я рад, что этот результат мы выполнили, эта цель достигнута, и будем стремиться дальше к новым титулам, объединять пояса и, естественно, стать абсолютным чемпионом мира. Говоря о Россо, то это один из топовых боксёров в профессиональном боксе. Он имеет титул чемпиона WBC, вот, а также ряд других титулов. И что самое интересное, он уже успел боксировать с бывшими чемпионами мира и при этом их нокаутировать. Это был очень сильный и опасный оппонент с хорошим рекордом 27-0. из них 20 нокаутом. Это уже о многом говорит. Победа над таким опытным и сильным соперником даёт большой шаг вперёд не только в продвижении профессиональной карьеры, но в то же время для моей профессиональной деятельности, то есть в плане творческого развития. Я и моя команда, мы извлекли из этого колоссальный опыт, благодаря чему будем только ещё больше прибавлять, расти и что-то добавлять в свою работу, чтобы стать ещё сильнее и, конечно, чтобы мы стали ещё опаснее. Надо дать должное Россо, что он сам такой достаточно эпатажный, интересный, харизматичный. И это ещё дало для боя дополнительную такую перчинку, интерес и ажиотаж, что собрало весь полный зал в Самаре, где мы, кстати, боксировали 4 ноября. Вот. И я очень рад, что этот бой прошёл на площадке IBA. В принципе, за пояс IBA мы и боксировали, за пояс чемпиона мира. Вот, само шоу прошло масштабно. Все бои были очень зрелищные, конкурентные. Кто смотрел, я думаю, тот поймёт, а те люди, которые находились там, конечно, получили колоссальное удовольствие. Вот, я это шоу смог, конечно, лицезреть уже после боя, вот, но очень много людей, также земляков, приехало поддержать меня, к чему я был очень рад. Да, вот это очень сильно мотивирует, на самом деле, и придаёт, конечно же, энергию, которую ощущаешь непосредственно уже в самом ринге. И также надо отметить, что мы с Россо были в одном топе. То есть по рейтингу я входил, если брать про WBA, то я был 14-й, он был 13-й. И нас обязали вместе боксировать. И очень рад, что у меня на тот момент появилась возможность драться с одним из лучших боксёров мира, с топом. И мы проделали красивую и интересную работу, и у нас всё получилось. Поэтому впереди новые вызовы, будем стараться и дальше прибавлять. Согласно международному регламенту, ваши бои состоялись из 10 раундов. Все отведённые раунды были, то есть вы прошли. Здесь немаловажную роль играет психологическое настроение и вообще психологический настрой спортсмена. Вот лично для тебя какой вот бой, скажем так, был немножечко тяжёлым? Вы знаете, для меня, в принципе, дистанция в 10 раундов, она привычна, потому что я уже последние как 2-3 года, да, в принципе, уже как давно я уже в профессиональном боксе, я уже быстро начал боксировать с этой дистанции. Она для меня привычна, и в этом бою также себя чувствовал уверенно и хорошо в плане своих кондиций. Так как бой достаточно был значимый, конечно, это присутствовала определённая где-то ответственность. Но сказать, что я волновался, такого не могу сказать. Да, лёгкое волнение, оно всегда присутствует, но в целом я был настроен на то, чтобы побеждать, и я выходил побеждать. Вот. Но опять же, для меня это часть шоу, да, часть моей игры, которую я люблю, чем я занимаюсь. И я просто наслаждался моментом, выходя в ринг, и старался показать красивый, качественный бокс. А после боя я услышал то, что именно признание моей работы, это когда вот мне аплодировали. Для меня это очень важно. И став чемпионом мира, я был удовлетворён своей работой и рад, что я достиг этой цели. И, конечно же, не могу не отметить, сколько людей за меня болело, поддерживало, и также мои земляки. В какой именно момент ты понял, что сопернику уже тебя не победить? Вы знаете, мне обычно хватает, чтобы понять, что делать с соперником, насколько он опасен, в пределах 30 секунд там, или в пределах минуты первого раунда. И когда это время прошло, ну, я для себя уже сделал определённые решения, что с ним делать, и это, в принципе, придавало мне уже уверенности, и у меня не было какого-то волнения, я просто наслаждался процессом и в ходе самого боя принимал те или иные решения, опять же, где-то с командой, где-то сам внутри ринга, И всё получилось. Мы работу сделали свою правильно и стал чемпионом мира. И могу сказать, что в целом сам процесс, сам бой для меня это такой, особенно с сильным соперником, это такой творческий период. И я просто наслаждаюсь в ринге в этот момент, и появляются, потому что появляются новые решения в ходе самого боя. Так что это здорово. Вот когда на ринге завершился ваш бой с аргентинцем, вот как вы себя чувствовали? Чувствовал себя отлично, уже в статусе чемпиона мира. Вот, но, знаете, в первую очередь я, наверное, порадовался тому, как самые близкие люди, которые в этот момент находились со мной, и непосредственно приехали поболеть за меня, были в ринг, зашли в ринг и радовались за меня. И это, я, наверное, больше от этого, ну, скажем так, мне было тепло на душе, именно вот видя их такими счастливыми. Вот, и, слава богу, бой прошёл без травм. Я удовлетворён своей работой. И будем дальше стараться также побеждать и радовать своими победами. Харитон, ты продлил серию побед на профессиональном ринге до 15, девять из них нокаутом, но при этом без поражения. Вот расскажи зрителям, какие у тебя титулы, что у тебя и вот какие ещё собираешься вершины покорять. Сейчас я являюсь чемпионом мира по IBA, а также являюсь интерконтинентальным чемпионом по IBF и чемпионом континентальным по версии WBA. Благодаря этому бою я также продвинулся по строчке WBA, где следующий бой я должен драться с боксёром из Америки, достаточно опытным, сильным, за титул Elimination. Это претендентский бой, то есть за претендента чемпиона мира по WBA. Это очень хорошая история, и опять же, это новый соперник, топовый соперник, который будет ещё сильнее, ещё опаснее, и он также хочет стать чемпионом мира, как и я. И это такая хорошая возможность, опять же, проявить себя, попробовать свои навыки и доказать, что я лучше в этом деле. Поэтому с нетерпением жду этого боя. Вот, скорее всего, эта история будет весной. Вот. Пока даты и время я не могу сказать, всё это пока идёт на этапе разговора, обсуждений. Вот. Но надеюсь, что в скором времени уже будет информация, и я с ней обязательно поделюсь. Вот. Но могу добавить, что этот бой, дай бог, чтобы он состоялся, он будет очень интересным, потому что это будет бой стилей. Он, потому что боксёр атакующего стиля, а я боксёр, который работает от второго номера на контратаках. Вот эта связка в бою, за ней будет очень интересно наблюдать. Так что надеюсь, что всё получится, и впереди мы этот бой, я буду боксировать, ну, будем лицезреть это. Вот, несмотря на то, что пока ещё даты боёв не определены, тем не менее, то есть подготовка продолжается, да, и Не, сейчас я отдыхаю. Да. Сейчас я отдыхаю. Вот, в декабре я поеду на тренировочный сбор в Приэльбрусье, вот, где проведу подготовку на ОФП, общую физическую подготовку. Вот, и потом вернусь, чуть отдохну и начну подготовку уже непосредственно к бою. То есть у нас пока вот такие планы. Ну и, конечно же, дополнительно искать новые возможности, новые решения для развития и реализации своих целей. Харитон, спасибо большое за беседу. Мы желаем тебе дальнейших успехов и только побед, и мы в тебя верим. Иҭабуп. И также хочу сказать спасибо всем нашим землякам, которые болеют за меня, переживают. Эту поддержку я чувствую, и эту энергию ощущаю, и буду дальше стараться радовать своей работой, своим боксом. И уверен, что впереди нас ждут большие дела. Спасибо. Ҳазҭоу ашықәс азы Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» 30 шықәса хыҵит. Иззымдыруада ари ақалақь аҟны зҟазара хацзыркыз ашьапылампыл аиаҵәахәқәа? Ахьӡ-аԥша бзиа змоу аклуб аиқәырхаразы иахьа аҿар рацәа адгыланы аусура иаҿуп. Уажәы шәагәылаҳарԥшуеит «Ерцахә» аҭоурыхи аԥхьаҟатәи аԥеиԥши ртәы шәзырдыруа анҵамҭа. Лаҵарамза 10, 1994 шықәсазы Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥнагеит. Убри инаркны аклуб шьаҿа-шьаҿа ԥхьаҟа аизҳазыӷьара амҩа ианылеит. Аибашьра анеилга ашьҭахь ақалақь аҟны инхоз аспорт згәы азыбылуаз еизаны иазырыӡбеит ашьапылампылтә команда аиҿкаара. Ари аидеиа аԥшьгаҩсгьы аиҿкааҩсгьы иамаз уаанӡа ашьапылампыл ихәмаруаз Валери Дылба иоуп. Аибашьра ҟалаанӡа Валери Дылба Аҟәатәи ашьапылампылтә клуб «Динамо» акоманда еиҳабыс даман. Аибашьра ашьҭахь ахәыҷтәы шьапылампыл аҿиара зыбзоурахаз Заур Дылба иоуп. Иара усҟантәи аамҭазы араион ашколқәа рҟынтә аҿар ашьапылампыл иадиԥхьалон. Ақалақь аҟны аклуб шеиҿыркаауаз заҳаз зегьы адгылара ҟарҵон. После войны я встретил Гиви Лаквилава и Митю Пирцхели, он возглавлял, был председателем спорткомитета, и говорит: «Давайте вот это вот всё сделаем». Потом Валерий Иванович Делба уже подтянулся к нам на стадион, удивился, что так мы сделали. А потом через слова я уже узнал, Мераб Адлейба. Оказывается, Валерий Иванович подошёл к Мерабу Адлейбе и говорит: «Надо, говорит, тренера, говорит, найти». И вот так вот всё пошло потихонечку своим руслом. Приводили всех, кого можно, кто играл, кто не играл. Ну, много, одного нашли там в девятом районе, кого-то в Илоре, кого-то с Сухуми привезли, Очамчирского. И вот так вот, по-моему, да, ребята, всё так оно и было. Да, весь Очамчирский район подтянули мы сюда. 75 минуҭ ҳахәмаруан Тҟәарчал. 75 минуҭ аҩбатәи тайм. Иара 45 минуҭ роуп ихәмаруа. 75 минуҭ уигьы иара аӷацәа реиԥш ҳахәмарӡомызт. Спортын. Ҳара ҳаччон, даргьы ччон. Убри еилукаартә иауп. Нас акубок анаҳгаз ара «Динамо» Сухум ҳәа иҟоуп. Ара ҳасуан ҳаҽны. Убри акубок, убригьы еилукаартә иауп. Убрагьы ҳа ҳаиааит, ҳа акубок ҳаҳгеит. Аибашьра ашьҭахь араион напхгаҩыс дыҟан Баҭал Тапаӷәуа. Ашьапылампыласҩцәа есҽны астадион аҟны дрывагылан. Москва иҟоу аԥсуа диаспора рахь иҟаиҵаз аҳәарала, ашьапылампыласҩцәа еиқәыршәахеит зыда ихәарҭам амаругақәа рыла. Еиҳарак абра араион шьҭырхырц, аҿар ирбарц аԥсҭазаара ҿыц, убри аҟынтәи абра ҳа еизаҳгеит абарҭ ашьапылампыласцәа аҷкәынцәа. Баша ҷкәынцәа раӡамызт, арҭ зегьы-зегьы еиҳарак аибашьра зхызгаз аҷкәынцәа ракәын. Дара рзыҳәангьы абри Очамчыра араион ахьӡ ашьҭыхра дара рзыҳәангьы даара акраанагон, убри аҟынтәи абра абарҭ аҷкәынцәа аҽазыҟаҵара иалагеит. Ҳа ҳанасуаз, аԥхьатәи ачемпионат агьанааз, ҳара иаҳауаз азарплата уԥхьаӡар, иашьчик алимонад узаахәаӡомызт. Аха уи хьаас иҳамаӡамызт. Иахьа зегьы-зегьы аԥара азыҳәаноуп изасуа. Зегьы аԥара рҭахуп, избанзар, аԥсҭазаарагьы аԥхьа ицо. Ҭаацәара имоуп. Зарплата иумҭар дызласуеи? Иҭаацәа зланыҟәигои? Убри ауп изыхҟьаз, убас сгәы иаанагоит, убри ауп зегь раасҭа убри ауп изыхҟьо. Очамчыратәи «Ерцахә» раԥхьатәи ахәмарра хацнаркит Гәылрыԥшьтәи «Амшен» акомандеи дареи реиԥылара ала. Усҟан зыҟаҵаҩыс дыҟан ари акомандазы ихәмаруаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Валери Шарипов. Актәи ашықәсазы иқәыԥшыз аклуб аизҳара амҩа ианылеит. 1994 шықәсазы Очамчыратәи «Ерцахә» ашьапылампыл азы Аԥсны ачемпионат аҟны аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит. 1994, 1997 шықәсқәа рзы Аԥсны ахраҿа хада агара рылшоит. 1996, 1998 шықәсқәа рзы «Ерцахә» Аԥсны иачемпионхоит. 1996 шықәсазы аихатә храҿа рҽаԥсартәуеит. 94-й год, когда мы собрались, разделили на две зоны, западную и восточную. Команд было очень много, и уровень футбола был намного сильнее, чем вот даже сегодня этот чемпионат происходит, потому что много было ребят, которые играли с прошлого, довоенные ребята, которые проходили хорошую закалку футбольную. Начинал в Очамчирах, правда, до войны. В детстве футбол начинал в Очамчирах. Потом по контракту уехал в Болгарию. В 95-м году я приехал, и Очамчира стала чемпионом. Суперкубок, ещё раз кубок, ещё раз чемпионство. И вот так мы гремели до 2000 года. Последнюю игру я сыграл в 41 год за Ерцаху в чемпионате Абхазии. 41 год это немало. Завершил карьеру. А вообще будущее вот клуба, вот как вы представляете себе, каким? Вот, знаете, что мне напомнило сегодняшний клуб этого года? Мне вспомнилось те наши годы, 95-й, 96-й, 94-й. Вот эти года, когда болельщики были всегда рядом. По 200 человек приезжало на игры в Сухум с Очамчирой. То же самое я вижу сейчас. Болельщики гонят команду, хотят и, по-моему, своего добьются. Всему абхазскому футболу я хочу пожелать того, чего не хватает им, нашего рвения, нашего хотения. Ну, я думаю, просвет есть хороший, очень хороший. Я смотрю на детей, дети прекрасные, шикарные, тренера. И не только в Очамчирах, а по всей Абхазии. Я думаю, что в ближайшие 5-6 лет абхазский футбол заявит о себе очень и очень сильно. Для сравнения, 30-х, 40-х и 50-х годов прошлого столетия абхазский футбол выпустил больше футболистов, чем весь Советский Союз вместе взятый. 2000 шықәсқәа рзы афинанстә уадаҩрақәа ирыхҟьаны Ерцахә акоманда еилабгоит. Акыр шықәсагьы аклуб аусура аанкылахоит. Ашьапылампыл аҭоурых беиан, убри аҟынтә Очамчыра ақалақь ауааԥсыреи аспорт абзиабаҩцәеи гәкажьрак ҟарҵомызт. Аклуб аиҭаҿиара шаиуа агәра ганы иҟан. Возродили опять в каком-то году, в 2009, по-моему, вместо футбольного клуба «Ерцаху» стал опять «Леон». Мы там заняли в чемпионате третье место. Потом на следующий год сделали «СКА» футбольный клуб. Сегодня вот глава администрации у нас, вот, Бигвава Бесик Владимирович, с его приходом вот уже 2 года у нас в команде такие условия. Я думаю, если такие условия в наше время было, мы, наверное, чемпионство никому не отдавали бы. Великолепные команды были: «Динамо» Сухум, «Киарас» Пицунда, «Псырцха», «Афон». Ну, я А вы какую строчку занимали среди таких команд? Ну, первый год мы заняли второе место. Мы по дороге домой, шесть человек, забыли в Афоне. Ну, просто автобус остановился, вышли подышать воздухом, сели. В итоге шесть человек осталось в Афоне, они пешком добирались до Сухума ночью. Очень много смешных историй было. А что касается дочки, я в школе работал учителем. Мои ученицы, букет цветов, думаю, зачем, для чего? Это, говорит, вам, супруге. У меня как раз дочка родила, а цветы кто подарила, была Камила. Я говорю, в честь тебя назову дочку. Дыззымдыруадаз ашьапылампыл алегенда, Очамчыра ақалақь аҿы ашьапылампыл амҩа ианылаз Витали Дарасылиа. Иара Аԥсны анаҩсгьы адунеи аҟны деицырдыруа дҟалоит, иаҵәак даҩызаны. Адунеи жәларбжьаратәи аренақәа рыҟны ашьапылампылтәқәа ирлашон. Абас имаҷмызт усҟантәи аамҭазы ақалақь аҟны изызҳауаз ашьапылампыл асҩцәа нагақәа. Я родился в том же дворе, в каком жил и Виталик, в том дворе. Видел изначально все его труды, все его начинания, его рвение и любовь к футболу, его отношение. Заразительный пример Виталий Дарасылия был для всех очамчирцев, которые, знаете, каждый мечтал быть похожим на него, и, по-моему, у многих это получалось. Виталий Дарасылия — это не то что легенда советского футбола, это мирового футбола. Четыре очамчирца являются заслуженными мастерами спорта по футболу. Это легенды. И не каждый городок Советского Союза может похвастать этим достижением. А Виталий Дарасылия — это наше лицо. А мне посчастливилось играть, знаете, во дворе. Это между собой мальчиками делились, и он меня как младшего всегда брал в свою команду. Я такой радостный, на седьмом небе находился за то, что со звездой рядом нахожусь. Ҩышықәса ҵуеит Ерцахә акоманда хада ҿыц иаԥҵоижьҭеи. Уи ақалақь аҿы иҟоу аспортсменцәеи ақыҭақәа рҟынтә еизго ахәмарҩцәа рыла еиҿкаауп. Сынтәа дара Аԥсны ачемпионат актәи аикәшара алҵшәақәа рыла аԥшьбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп. Иара убасгьы Аԥсны ахраҿы афинал бжахь ицәырҵит. Ари рбага бзиоуп акыр шықәса игәыгәҭажьны иҟаз аклуб Ерцахә азы. Я могу смело сказать от всей команды, наши пожелания команды только играть хорошо, успешно. И сегодня вот задача у них хотя бы в тройку попасть. Я думаю, могут и повыше чуть-чуть по положению, по игре других команд. Видно, что они могут. Ихәмаруа Ерцахә аклуб аҿы, абри ҳара ҳанасуаз еиԥш, абас еиӷьымзар, еицәаӡам, аподдержка рырҭоит, абри хымгаландаз уаҳа егьсҭахӡам. И очень перспективная команда. Если даст Бог и сохранится эта команда года два-три, она будет претендовать на призовые места, это однозначно. Ашьапылампылтә клуб Ерцахә ахьӡ ус баша имиӡеит. Ари ахьӡ залырхыз ҳзеиҭеиҳәеит аклуб азы ихәмаруаз ашьапылампыл аветеран Мираб Адлеиба. Валери Иванович Делба даан, аҩныҟа дысзасит. Усҭахуп, иҳәеит, аҩнынӡа узааиуазар ҳәа снеит. Уаанӡа Амиран иахьӡын, уажәы ахьӡ ҳаԥсахроуп, иҳәеит. Абра, иҳәеит, ԥшьыхӡык аарҭиит, иҳәеит. Аҟәантәи иаазгеит, иҳәеит. Рыхьӡқәа иҳәеит, Риҵа, Ерцахә, Абрыскьыл, аԥшьоу дисгәалашәаӡом. Валери Иванович, давай, аныҳәа ҳаанкылап Ерцахә ааны. Избан Ерцахә, иаҳа изуҭаххеи ҳәа. Ерцахә ара, ашьха ара, Ерцахә ахьӡуп ара. Очамчыра араион анапхгара аспорт аҿиареи аизҳареи рзы иахьа ирылшо зегь ҟарҵоит, аҿар адгылареи ацхыраареи рырҭоит. Иааиуа ашықәс азы ақалақь анапхгара ашьапылампылтә обиектқәа рыргылара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Аҭыԥантәи ашьапылампыласҩцәа рыдагьы араҟа аспорттә еизгарақәа рхысразы Урыстәыла иреиҳау алигақәа рҟынтә ааԥхьара рырҭоит. На энтузиазме создали команду, выигрывали чемпионаты. Мы этого никогда не забудем, потому что они были, как бы, фундамент заложили. Не заметить и не поблагодарить не имею права, во-первых, 12-го игрока, это наших болельщиков, которые всяческую помощь оказывают, нашим спонсорам, которые всегда периодически подарки дарят и финансовую помощь оказывают. Хотелось бы продолжить в этом духе. Надеюсь, что наша команда будет завоёвывать призовые места и на чемпионате Абхазии, и на Кубке Абхазии. Пожелать всем спортивных удач, побед. Гәык-ԥсыкала араион ахадара ахьӡала, араион аизара ахьӡала ирыдысныҳәалар сҭахуп аветеранцәа, иахьа ихәмаруа аҿар, ижәбоит, ҳашьҭахь ахәыҷқәа, акоманда иахаԥхьаӡалоуп, шәыхәыҷқәа рааӡара иаҿуп. Иреиӷьу акомандақәа ирхыԥхьаӡаланы иҟаларц азыҳәан ирыдур-рыбзоу харҭәаауа аспециалистцәа адгыланы иахьа абас аусура иаҿуп, аиаша азыҳәаны, азҿлымҳара аҭаны, иара рыхәмарра ангьы абыржәтәи асезон аҟны иаҳбозар акәхап, иаҳа еиӷьхап ҳәа. Иуҳәар алшоит, Ерцахә жәлар ркоманда акәын ҳәа, избанзар аҭыԥантәи ашьапылампыласҩцәа рыхәмаррақәа рыхәаԥшра иаауан хыԥхьаӡара рацәала ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Сегодня футбол стал совсем другой, более жёсткий, более такой принципиальный, что ли. Уже команды не играют, а бьются на поле. Немножко это коробит, но что делать, это время диктует. В первых играх, когда очамчирская команда была восстановлена, это Рамин Киут, Гарри Вартанов, Валерий Шарипов, Алмасхан Таня, вот, и ряд других. Из всех футболистов можно сказать, что в современный футбол в то время играл Валерий Шарипов, потому что после него выжженная земля оставалась. Он не щадил ни себя, ни соперника. Сегодня вы следите за чемпионатом Абхазии? Да, конечно, да, конечно. Это когда игры здесь проходят? Да. Как вы? Ну, на выезд я редко уже, в силу своего возраста, редко езжу. А как вот оцениваете вообще уровень команды? Ну, очень хороший уровень, техничная команда, думающая. Играют не просто так, а с головой, как говорится. И это приятно наблюдать, приятно смотреть, приятно видеть заполненные трибуны. Аклуб Ерцахә ашьаҭаркҩы Валери Делба имаҭацәа иахьа иара иус иацырҵоит. Валери имоҭа Нестор ари аклуб азы дыхәмаруеит. Иаби иабдуи ҿырԥшыга дууп арԥыс изы. Приятно осознавать, что у истоков основания стоял наш дедушка, и это безумно приятно видеть, как его дело живёт и продолжает жить, и как наша команда выигрывает из раза в раз. Мы постоянно ходим на игры, мой брат в большей степени, болеем и очень сильно рады. Я горжусь то, что дедушка начал это дело. Мы смотрим на игры, я занимаюсь футболом. Мне кажется, то, что это от генов произошло, потому что я также люблю футбол, как мой отец и как мой дедушка. Мне очень приятно, что мой брат продолжает дело моего дедушки и моего отца. Мой отец играл в основе Эрцаху, в первой команде, которая только образовалась. Иааидкыланы иахьа аклуб аҟны аус руеит фҩык азыҟаҵаҩцәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа акоманда хада азыҟарҵоит, ԥшьҩык аиҵбыратә гәыԥқәа. Иҳәатәуп аҭыԥантәи аспортсменцәа реиԥш араҟа Очамчыра араион ақыҭақәа рҟынтә аҿар шадыԥхьало. Шықәсқәак раԥхьа Очамчыратәи ахәыҷтәы шьапылампыл аиҭарҿиаразы Аҟәантәи арахь дааит иара уаанӡа ари аклуб азы ихәмаруаз Рамин Киут. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Рамин зыҟаҵаҩыс аус иухьан ари аклуб аҟны. У детского тренера цель воспитать звезду. Команду не обязательно делать. Воспитать одну звезду, которая республику прославит на весь мир. Это, по-моему, цель всех детских тренеров. А вообще есть успешные ребята? Да, одарённые есть. Мне очень нравится, как Рица Гудаута. Они наладили, они чуть ли не как конвейер, перспективно сразу или в Ростов, или в Москву. Или вот. У нас чуть посложнее, я вывозил в Армавир на просмотры. Семь человек повёз, четверых сразу оставили. А вот как вовлекаете детей в футбол? Какую-то рекламу делаете? Работаю в школе, сажусь с друзьями в автобус, еду в машину по другим школам, уговариваю. К сожалению, вот этот телефон нас очень сильно нам мешает. Раньше ребёнка невозможно было в дом загнать, а сегодня невозможно на улицу выгнать. Ну, детский чемпионат, который сейчас проходит, там нету системы первое место, второе место, там они без места, да. Но я доведу свою статистику. Ну, 2-3 года я чемпион 14-го года, 2014 года, по играм, которые я веду. Сара Ҭхьына сынхоит, ашьапылампыл ахь ибзианы сыҟоуп, ашьапылампыл каамеҭ бзиа избо, атренировкақәа анҳамоу есымша Очамчыра саауеит атренировкақәа ҟазҵо. Ҳатренер еиҳа изыӡырҩуеит, ҳатренировкақәа ахәылбыҽхала иааҳҵоит, абас хәба-фба шыҟоу. Ерцахә аклуб ус аҭоурых ҳәа акры удыруама? Ерцахә аклуб дуцәа хәмаруеит абра ацентральное поле. Абра ианыхәмаруа сара сааиуеит, срыхәаԥшуеит ишыхәмаруа. Нас ишаарҵо срыхәаԥшуеит, ианаарҵо саргьы нас сара убыс иаасҵо. Зыхьӡ ахыда астадион? Уи шьапылантәи алегенда иоуп Витали Дараселиа. Ашьапылампылтә клуб Ерцахә иахыҵит 30 шықәса. Ақалақь ауааԥсыра, аспорт ду пату ақәызҵо зегьы гәыӷуеит ашьапылампыл ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа шаиуа, уаанӡатәи атрадициақәа ирыцызҵуа аҿар шеиҵагыло. Абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Абзиараз шәареи сареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша.